بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وعلى أصحابه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. أيها الإخوة المستمعون، أحييكم جميعا بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحديثي معكم في هذه الليلة المباركة أحكام الزكاة وفضيلتها. قال تعالى في كتابه العزيز: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. Mga palangungan na mga agama Islam amuin timatayngog ha muhadara nato ini hadum ini mabarakat in maudo nato amuin zakat sa samaraisan na sa sabab mahawain waktu ini atau kamahawain maudo ini. In zakat ini mga katautay manguran na mga agama Islam na haksin to miskin de na altasin to amuin dayahan. Even in zakat ini mabilang ini deposit si manusia pahadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala sin ayatan nabasa na to ha suratul Baqarah ayat 110. Wa aqimus salata wa atuz zakah. Itindag niyo sin Allah in sambayang iban idihil niyo in zakat sin alta niyo bang nakaabot ni saban niya. Ingkatan uno-uno amuin na kya dihil niyo kya tukbal niyo hamuin kaikhlasan si mga ginawabaran niyo din nakarayawan ipagbak niyo pahadarat sin Allah Ta'ala hapwasing kamatay niyo. Mga katautay mauran na mga agama Islam in zakat ini na tuhratun li amwalil muslim wa qurbatun ila Allah Ta'ala yazdadu biha mujtama'ahu barakatan. In zakat ini ikasusi sin pangalta sin muslim iban mabilang ikasuk niya pahadarat sin Allah Ta'ala sababan sinamuin pagtukbal niya sin zakat yaun iban dihilan sin Allah Ta'ala barakat in pangalta niya yaun. In zakat ini mga katautay mauran na mga agama Islam atau kakalimatu zaka na kyawa din na zaka. Imana sin zaka na annamau wa taharatu wal baraka. Hati niya pagpatubo iban pagsusi iban barakat. Nadena sebab yaun mga katautay manguran na mga agama Islam in zakat ini bekenhat amu in ikasusi haginawa baran si manusia nagzakat ibang bekenhat ikasusi sinamuin pangalta niya sa tuhratul lil mujtama minat tahasudi wat tabagud. In zakat ini hati ikasusi sin society maig in pagjangki ha antara nila
iban amo in pag-astul-astuli nila haantara nila hasababan sin zakat yaun. Demikian kaganapan in pagkasilasa sin sila atawa kaamo in society. In zakat ini on ahamiya niya. Tina in ahamiya sin zakat nasabot talom sin Quran. Tinya pagdak sin Allah Ta'ala wa atu zaka na di na maba den ha ayat hati niya kawaluan ayat biyayan nasabot nagdaakin Allah Ta'ala subit itukbal in zakat sin pangaltabang nakaabot siya hanisaban niya. Inahamiya sin zakat hambuk ini din ha mga rukun sin agama Islam. Amo impyardo sin Allah Ta'ala ha tiap-tiap Muslim usog ibang babae. Salta in sarat niya amo in mawagib siya magpagwa sin zakat sin alta niya mong pa mga tao amo in mustahak kaniya. Adena sa papiaon mga kataw-tay manguran na muha agama Islam. Nasabot sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha Suratul Baqarah long niya, innal ladzina amanu wa amilus salihati wa aqamus salata wa atawuz zakah lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. In sila long sabnatul in sila long sin Allah Ta'ala amo in na maritaya fa Allah Ta'ala iban himihinang silang sinhinang marayaw iban itindog nilan in sambayang iban tiukbal nila in zakat sin alta nila on kanilan tutumbasan din ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. In sila yadto tinewena kabugaan nila iban wena kasusahan nila pahadarat sin Allah Ta'ala. Mga katotay mauran na mga agama Islam, in zakat ini on hikmat niya. Al-muslimul ghani yanzuru ila tharwatihi wa amwalihi ka'amanatan istamanahu Allah 'alayha yanbaghi 'alayhi an yu'addi haqqaha wa yasta'milaha fima yurdi Allah tabaraka wa ta'ala. In muslim amo indayahan subay kitaon niya checken niya marayaw in amo in mga pangalta niya. Sabab amanat kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajib kaniya itunay niya in hak sin Allah Ta'ala atau kahak sin mga miskin din ha altane yaun. Demikian piangdakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha mga Muslim. In pangaltayan amanat sin Allah Ta'ala so siya gastuhon ha kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labi lubana liyasuddu hajat al-fuqara wal muhtajin. Amo in harap mong pa mga tao mga fukara. In fukara ini piagian amo in mga tao makakaon silang bihayaon di nilang kengatan uno in kaunan nilang konsum ataw kakunisa. Damikyan natin na di mag-abutin amo in mga kuan nila. Bagkambia miskin, in miskin hatin niya makakaon siya jukop in pagkaon niya sa weroon ikadeposit niya din ha mga pangalta weroon ikataon niya. In fakir ini makakaon bihayaon ubos konsum lawagan niya na isab uno in makaon niya. Namuyad to inatin niya supaya matampan in kagugunahan si mga tao mga fukara iban amo in mga tao muhtajin amo in magguna silang sin tatabangan. Man zal ladhi yuqridu Allahu qardan hasana fayudha'ifahu lahu adha'afan katsira. In tabang mo ha mga tao pag infak mo sinalta mo ha mga tao amo mga fukara ibang mga muhtajin iniyan mabilang yaon utang sin Allah Ta'ala kay mo. Allah Ta'ala in magbayad. Lipatan sin Allah Ta'ala in balangya mo yaon ataw kaamo in kianapaka mo yaon sin lipat manglipat ataw ka makamataod niya lipatan bihayan. Na di na sa papiaon mga katotay mauran na mga agama Islam nasabot pan sin Allah Ta'ala hakaibanan ayatan niya bang makabalangya kita sin di na mga hak sin Allah Ta'ala di na pangalta bihayan na nasabot niya kaibanan ayat bihayan piag napakata kabayaan niya.
Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Nakaupamanon sin Allah Ta'ala in sila. Nagbalangya sila sin alta nila hakaridaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala atau kaharan sin Allah Ta'ala. Inambuk pilak biya sa pantun hambuk bigi. Imbigi yaun tianom niya, pagtanom niya nagtimubo siya, pagtubo niya nagsanga siya pito sanga. Pagubos sin pito sanga yaun tiap-tiap hambuk sanga na nagbunga siya hanggatos. Imana niya inhambuk pilak mo yadto nalipat siya pitong gatos. Nabakan hat biyadto wallahu yudha'ifu liman yasha, lipatan pansin Allah Ta'ala sampai amo hindi mo kagawsan bistahon. Nabihayan mga katautay manguran na mga agama Islam, hangkan ayaw kita magmaikot si mga pangaltata, amo in ikabalangyata siya hakaridaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian in zakat ini mga katautay manguran na mga agama Islam, na tuhratul li amwalil muzakki wa tuhratul li nafsihi min al-ananiyati wa tam'i wal hirsi wa admul mubalati bi mu'anat al-ghair. In zakat ini ikasusi sin pangalta sin tao amon nagzakat. Iban ikasusi sin ginawabaran niya. Then ang mga sipat amo in anahati magkanya-kanya sa jasiya bihayan. Iban amo in kabayaan niya di na kaiganin amo in pangalta niya bihayan. Na ikasusi yan. Iban ziyada tamasukil mujtama wa takafuri afradihi. In zakat yan na magdurun inamo inkusog sin society pagtulong tabang nila. Iban paghambok nila hasababan sin zakat yaun. Demikian in zakat yan. Kadhalika tuhratul li nafsil faqir aw il muhtaji min al ghirati wal hasadi wal karahiya li ashabi tharawat. Demikian in zakat yan. Ikasusi haginawa baran sinto amo in fakir atau ka muhtaj, den ha amo in abugo niya, iban jengki niya, iban bensi niya, ha mga tao amo in mga dayahan. Bang indayahan natin niya pagwaon nin hak si miskin. Hatin niya zakat sin alta niya idihil niya mong pa mga miskin yaun na maig indugal si mga miskin kaniya, lumasa in mga tao mga miskin kaniya. Mga katautay manguran na mga agama Islam, in zakat yan on tartanto amo in tutok balang kaniya. Bagkelong ta amo magdihil na kaw sinwero unag ataw kaway na biddahisyos yun na sadzain kabayaan mo. O mga tao amo in tartanto amo in tukbalan sin zakat ataw katagdapo sin zakat yan. Na di ka maka zakat bang wala nakaabot in pangalta mo sin nisab niya, among gantaan sin kiawagibang ko magzakat. In zakat yan natin niya, tiyanto sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, in tiap-tiap ginis pangalta, balong taamo in bulawan. In bulawan, natin niya kiawagiban, imano siya magzakat sin bulawan na yaun, apabila nakaabot in graman sinamo in bulawan niya kawaluan tag 5 kagramos. Banglaw ta in bulawan niya kawaluan kagramos saza, wala siya kiawagibi magdihil sin zakat. Sabang nakaabot siya kawaluan tag 5, iban lumabi panday na yaun na kiawagiban siya magpagawa sin zakat sin alta na yaun. Damikyan ni namo in pilak, hati ni amo in white gold yaun, na in nisaban niya na subay makaabot siya ha 500 kasiyaman tag 5 kagram in fidda amuyad to in nisaban niya. In sin gianih junay na subay makaabot inamo in nisaban niya 700 kapatan. In dinar Kuwait subay makaabot inamo in nisaban niya ha 200 kapatan kagram, then habulawan khalis. Damikyan amo in hawak to nato bihayaon long niya amo in mga pag-usal si mga umla bialong ta mga dollar, US dollar yaon ha.
uno in nisaban niya. In nisaban niya na subay makaabot siya hangibo hanggatos kaiman. Sibura inamuin din kuan biya mga dollar Australia, mga kuan. Na yan in mga amuin gantaan bang nakaabot dito in pangaltasin tao na kiyawagiban siya magzakat. Demikian mga katotay manguran na agama Islam. Apabila imano siya amuin mabaya na siya magpagwasin zakat, subay makaabot siya hati niya pagzakat niya, makaabot siya haul biyayan, makaabot siya amuin hangkatahon. So pamabini mo imbulawan sin Ramadan 5 bay na pagdatang sin Ramadan ini bang nakaabot hakawaluan tag 5 kagramos na subay ko magsakat ha Ramadan amo in susungon ini insyaallah taala. Na in zakat sinamuin mikadar sin zakat sinamuin bulawan so pamain halga sin kawaluan tag 5 kagramos yan long ta ibatang ta mga hanggatos ngay bu upama in halga niya amo imbulawan pure wayro na mo in lamud niya. So pamahanggatos napilain zakat sin hanggatos ngaybo. Tiap-tiap hampu ngaybo zakat niya na 200 kaiman pilak in zakat niya na i-divide mo na sa amo atau kay kwan mo na haamuin hanggatos ngaybo upama niya. Demikian so pamaamuin mga bulawan yan magsakat kaw na baken amuin kitaon amuin halga sinamuin kiyabi mo yadto in kitaon amuin halga bihayaon subay mo ipakita ha mga tao mamimisim bulawan pila na in halga sinang kagramos simbulawan mo hadzaman bihaon magkana mong kitaunin amuin kiyabi mo yadto halgasi na mong kiyabi mo arakala himalgasiya arakala amuin miyaba limuhay siya. Muna amuin long ta amuin magzakat in tao subay timitinggil siya haniyat subay timitinggil haniyat niya. In zakat ini amuin piagian amuin sadaka wajib. Sebab in sadaka piagian na doang kaginis on sunnah on wajib. Na amuna in zakat hati niya sadaka wajib siya. Demikian iniat mo na pagdihil mo sin zakat yaun atau ka sadaka impiagbidaan sin sadaka sunnah ibang sadaka wajib imana niya zakat na subay baitaan mo indihilan mo ayari zakat ko in ini bang sadaka sunnah na ayaw na ka mamaita iduhal mo na kaniya sinamuin wayroon makakita kamu saza iban Allah subhanahu wa ta'ala amuyad timalag ko impahala niya yan. Di man jari amuin magsakat ko subay kakitang ko si mataud tao atau ka magsadaka kaw. Subay amuin muna timitinggil yan haniyat irda'ullahi ta'ala hati niya inhinang muyaun na karidaan sin Allah ta'ala bakang karidaan si manusia karena Allah subhanahu wa ta'ala biyayan. Demikian amuin mga alta amuin mga wajib atau kaginisan sin alta wajib siya zakatan nasabot nato in amuin kayna amuin tungzin amuin mga bulawan ibang pilak. Okay. Demikian din ang mga pangalta amuin wajib zakatan siya na amuin mga sopamain ikaw nag-uma kau bihayan nagtanom ko pay atau kagandom uno na bihayan amuin din ang mga kaboyanan mo bihayan
Na dugay ni sabing parakala sinamuin kuan yaon amuin tungod si mga pananambiyayan. Dugay nin parakala ko kuan niya. Iniyan in waktu si magdihil ko kaniya sin zakat na waktu pagharbis mo. Fa'tu haqqahu yawma hasadi. Itukbal nilon sin Allah Ta'ala in zakat sin pangaltayaon bang waktu makaharbis kamu. Makaharbis kamu. Na dena sa papiyaon mga katotay manguran na mga agama Islam in mga tanom di magsibo in zakat niya. So pama in nag-umakaw, nagtanom ko simpay atau ka gandum atau ka syair atau ka kamh bihayan, uno-uno na bihayan. Di na mga pananam mo bihayan, di na mga kaboyanan mo yadto. Banglong ta inta pananam mo yaun, hati niya ulan sadza in nakabusog kaniya. Wala mo siya giyastuan ng kabuhi niya na in zakat sin miyayan na usher siya imana sin usher inhampo hambuk pila kin zakat niya inhangibo hanggato sin zakat niya inhampo ngaibo hangibo in zakat niya amuya timpiagian usher upang makamo in pananam mo yaun hati niya in nakabusog ka na intunga sing kabuhi niya ulan inhantunga giagastuan mo siya bihayan in kabuhi niya tunga na nisful usher at niya ba nakaharbis ka o naghalga siya hampungay bu na 500 sin zakat mo 500 sin zakat mo kitaon inamuin kabuhi sin amuin pananam mo yaun na subay makaabot inamuin kilo niya bihayan hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam long niya laysa fi duna khamsati awsuqin sadaqa hati niya bang di siya makaabot ha 5 ka usok bihayan impyagyan usok amuin bang hatimbangan na makaabot in kilo niya unom nagatos kay man tagto ka kilo gram bang makaabot sa 653 in kilo sin naharbis mo pay atau kagandum na kiawagibang ko magzakat. Na bang wala nakaabot, amore na harbis mo, long ta unom nagatos kilo ra in naharbis mo, wala ako kiawagibi magzakat. Wala ako kiawagibi magzakat. Na dena sa papiyaw ng mga katotay manguran na mga agama Islam. Dena mga wagib pagzakatan, so pama nagipat ko mga hayop. Long tabiya, long ta mga unta. Ataw ka sapi, ataw ka kambing. Amo yan piyagian amuin sa ima. Na iniyan, hati niya, in zakat sinamon so pama on unta mo. Nakaabot siya 5 in taud sin unta. Na kiawagibang ko magzakat sa in zakat niya baken siya unta kambing hambuk kambing in zakat niya na banglong ta in sapi mo nakaabot siya katluan in taud sing sapi mo na muya tinisaban niya kiawagibang ko magzakat hambuk sapi atawa ka kambing nakaabot in kambing mo kapatanin taud niya damikyan kiawagibang ko magzakat ha kambing yaun banglong ta nakaabot siya haul hati ni hang katahon din sin pag-ipat mo timagna ko sin Ramadan yaun pagdatang sin Ramadan ini na itungan mo bang nakaabot na siya sampai mga anak niya nakaabot na siya kapatan na kiawagibang ko magzakat na biyad to inamuin kuan sinamon tungod si mga zakat ini hati niya mga hayop amuyad to mga kuambang mga manok na wala ako kiawagibi magzakat. Malengkan nagipat ko si manok yaun hati niya hinang mo siya business. Hinang mo siya business. Na banglong ta makaragang ko kaniya indihan makaabot siya ni sabansin bulawan puti atau ka white gold bihayan na kiawagibang ko magzakat bang business damikyan ni mga hayop namiko sin kambing namiko sinamuin kwanyaun amuin mga sapi bisan wala nakaabot hampo sa pama ini ko business kao
Na waktu makaabot hang katahonin pag business mo yaon, na i-plus mo na madto pa mga business mo rugain, inbihan si mga sapi ataw ka mga kambing yaon. Amo yad to hati niya in piagian amo in mga aturan sim pagsakat. Sa gawa, hati niya ini, mahaba inamo salasayan, marikita haamo in mga maniutyo din ha mga kalabihan sin zakat. Atau kasadaka. Lalu sin Allah Subhanahu wa taala halam Quran suratul Baqarah ayat 277. Lalu sin Allah taala innal ladzina amanu wa amilus salihati wa aqamus salata wa atawuz zakah lahum ajruhum 'inda rabbihim wa la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Sebenar tu don sin Allah taala in sila amo inna maritaya fa Allah taala iban himihinang sininang marayaw, iban tindog nila ni sambayang, iban tiukbal nila ni zakat sin alta nila, ang kanilang tutumbasan madtupatuhan nila amo in sa taud-taud biyayan. Dain zakat ini mga katotay manguran na mga agama Islam na wajib inukuman niya ha alta sin taumaas, alta sin bata-bata, alta sin usog, alta sin babae, alta sin tau kabus-kabus, atau ka alta sin tau amon dupang-dupang. Na kiyawagiban sila, kiyawagiban magzakat biyayan in manusia bang nakaabot siya hanisaban niya, iban nakaligot siya hang katahon biyayan. Iban in alta yaun in tagmilik kaniya Muslim, iban limaya siya. Ada pa ning kafir, weroon zakat niya, wala siya kiyawagibi magzakat sin alta niya, sa gawa hadlo kiyama auditan siya sin pangalta niya, auditan siya sin Allah Ta'ala biyayan. Iban di tay maun sin Allah Ta'ala bisan magsaraka siya magsakating kafir, na di tay maun sin Allah Ta'ala hahingga sube siya mag-Islam. Namuyad tuin maniutyo din na mga amuin kalabihan sinamuin zakat yaun atawa ka mga sadaka biyayan. Di na mga faida amuin uno ba imakawata guna, uno imakawata faida kapag zakat atau kapag sadaka. Ikaysa makawata dong faida na imtisalu amrillahi ta'ala wa rasulihi. Hati niya nagkahagad kau hadaakan sin Allah Subhanahu wa ta'ala, ibandaakan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini kedua niya makawata guna doon at tanazzuh ang sifatil bukhlil muhlik. Hati niya nasusita ing ginawa baranta din hasipat amuin pagmaikot biyayan, amuin makalarak haamal ibadat si manusia. Sabab in pagmaikot yan hambuk yaun ika lumi sin ibadat sin manusia. Sifat si mga sahaba na sabot sin Allah Ta'ala Quran, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa may yuka shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Lalu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sifat si mga sahaba bakan hat zakatin amuin pagwaon nila din ang mga alta nila, sampai amuin pangalta nila amu-amurayaun na ipagtabarro nila ataw di silan magmaikot hatay mangud nila. Nahisyo silon sin Allah Ta'ala imanu siya. Maukat niya din ang pangatayan ni insipat pagmaikot na sila mga manusia magdapa-dapa sin paruntungan pahadarat sin Allah Ta'ala hadlo kiyama. Kita ni ba mga katawtay manguran na mga agama Islam, hambuk waktu hapwasing kamatay sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in baginda Ali karramallahu wajha aw radiyallahu anhu. Hawaktu amuin masibit tuud in kaboyanan niya iban Fatima asawa niya. Hambuk waktu biyaya natin niya wena tud masano nila. Ubos naglawag in Fatima nakabak siya hantingi den ha pamulawan niya long ni Ali daha madtupatabu sin Madina in ini dagangan pagubos long niya ipamimulong niya kakaunta. Namiyadto na in Ali radiyallahu anhu patabo. Pagdatang niya patabo na kiragang niya magtuy ina mo imbulawan niya madto pamamimi pagubos piyami niya
pila in nakawan niya nabi niya kakaon tung kasulag da den ha khubaz. In khubaz yan amo in biya apam da kulayaon. Amo yaon in khubaz ha hula Arab. Na tu khubaz in nabi niya. Biya yan. Bang di ka atutu tinapay. Minoy na siya biya yan pagwan niya den ha tabo. Kita niya inamuk manusia. Amo in di na siya makatindog sin hapdi niya. Long niya, long sinta uyaong kaniya, andulong niya dihiliya kulong niya pagkaulong niya, agon-agon long niya, mapatay na ko, sinhapdi ko inilong niya. Na, kaya wana isap sin Ali, radiyallahu anhu inambuk tinapay, tiukbal niya, dihil niya, hata uyaon. Niano na isap siya, pagpano niya hati niya, mga pila, ilayo niya biyayan, pagpano niya, yan to na isabin hambuk, di na isab makatindag, nangangayo na isab kaniya. Long niya tay mangudlong niya, pakauna kulong niya, pila adlaw na long niya, uwi nakakaunlong niya, simudlong niya pa, daghal ko ataw katiyang kulong niya. Nakiyawa na isab simbagin daali hambuk at hambuk tinapay, hambuk rakumanin nakapin. Masuksok na siya pabay niya, na yan to na isabin hambuk, di na isab, nagkuhan na biya, nagpananap na higadan. Lo andulong niya pakauna na kulong niya pila adlaw na long niya di na wala na kulong niya nakakaunlong niya. Lon simbagin daali na mikilan siya. Banglong niya idihil ko kaniya inhambuk tinape ini nakapin uno na inagi ka ko sin asawa kulong niya. Iuno ko insin among bihan simbulawan niya. Us natali-tali sin natin nagtali in ali bihayan mataw di mga ayatan si madhap unia amo in ayaw siya magmaikot sari na long niya dihil niya na intinapay na kapin ang paminoy na siya harap niya na pabay niya way na dira niya masuk na siya pabay niya ang kita niya hambuk tao ti matagad kaniya. Pagdatang niya madto, si alam na siya, long niya, ya Ali, kay na pakulong niya ti matagad kay mo. Bihayan. Long niya may telong niya, ti magad ko kakuunuin, khidma ko kay mo. Na long niya, yari long niya, o long niya, dagangang kulong niya, tuunta. Tuunta long niya, sunga kulong niya mong patabo si Madina, dia kulong niya makakadto sabab, in ako ini ang kontrahan ako iyaon hatabo ng usaha i mga kalabang ko. Manglong niya madto kulong niya ara kalalong niya patayon ako nila. Nabang manjari kay mo andulong niya tabang ako dagangan madto patabulong niya in unta ko inilong niya tagaranta ko di. Nakahupon sing kisabihayan hadith na miyadto na ibaginda Ali karamallahu wajha. Nagbaya in unta. Ubos minoy na siya, nagusos na siya muy. Ubos, indanan niya to rin na mo inta uyad to, timatagad ka niya, wala na doon. Wala na doon. Sakali timagad siya, sampay pa, yabutan siya sindum. Simpagtagad niya biyayan, na wala ra nakabalik mo. Nakahuna-hunan na siya. Long niya maray, long niya giyantian sin Allahu Ta'ala, in tung kasulag tinapay sintuunta. Marelong niya malaikat yad tudaak sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na sakali kahupon singkuan, sakali amuyad tingganti niya. Halom sin Quran sin Allah ta'ala mataw di mga ayatan, in ikanapa kamu hakarna Allah subhanahu wa ta'ala fahuwa yukhlifuhu Allah ta'ala imagganti kaniya. Di pa hadun niya, gantian da sin Allah ta'ala kay mo, nadugayin pan intumbas niya ha adlo kiyama. Ini katunia amo in faida sinamo in zakat atau kasadaka mga katotay manguran na mo agama Islam at taawunu alal birri wat taqwa na hatinya naagad mo in ayatan sin Allah Ta'ala taawanu alal birri wat taqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan hatinya nakapagtulong tabang kau hahinang marayaw iban ikasung simpag mabuga fa Allah subhanahu wa ta'ala. Ini kaupat niya din ang mga faida sin sadaka na burhanun ala imani sahibya. Mahinang yan, amuin, sirataw kapalitaan, sinataw ka ikasahaya, sin pag-iman, sinamuin tagdapo kaniya. Damikyan inamuin sadaka atau zakat yan na tutahirun nafsa
wa tuzakkiha. Ikasusi si manusia iban ikarayaw sin manusia in pagzakat niyaon. Demikian in faida niya mudha'afatul hasanat, lipatan sin Allah Ta'ala lipat manglipat in amo in zakat mo yaon ataw ka sadaka mo yaon. Demikian az-zakat wa salat dalilun ala syukri ni'matil mal. Yan partandaan bang di ka magmaikot sin alta mo, partandaan yaon in ikaw nagsarang syukur ko fa Allah Ta'ala sin piangandulang ko niya alta. Piangandulang ko alta. Nakingatan ta inamo in tumbas sinto magsarang syukur fa Allah Ta'ala lon sin Allah Ta'ala wa iz ta'azzana long niya la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Lon sin Allah Ta'ala bang long niya magsarang syukur kamo sin nikmat ko imana niya tinya pagwaon ni hak sin Allah Ta'ala lamudian din na mga amo in pagsarang syukur ipakita mo hati ni ayaw ko magmaikot ha mga katawtay manguran mo mga miskin na inyan pagsarang syukur mo ha nikmat sin Allah Ta'ala na uno in tumbas niya nalon sin Allah Ta'ala la azidannakum tanto tud ganapan lipatan na mo kanyo in rizki yaun ataw kapangalta yaun. Damikyan na mo in pangalta yaun amo in zakat iban sadaka na maghfiratul dhunub wa takfirus sayiat. Ini yan hatin niya hamukyan din ng mga hinang ikaampon sin Allah Ta'ala hadusa si manusia. Iban, ikaampon si mga kasaan niya biyayan. Damikyan amuin alta ataw kaamuin zakat yaun ikasalamat sin alta si manusia hamuin di isiksa kaniya haadlo akhirat. Sabab pinalta yaon bang dita makapagwa in hak sin Allah Ta'ala na tantutud isiksa sin Allah Ta'ala katutan ni adlo qiyama. Haparman sin Allah Ta'ala walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda wala yunfikunaha fi sabilillah fabashirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqul adhaba bima kuntum taknizun. In sila long sin Allah Ta'ala magpataod sa pamulawang pangalta nila, mga bulawan nila, mga pilak nila, hadi nila inapakaharan sin Allah Ta'ala, kabayaan sin Allah Ta'ala, nabaytay sila ya Muhammad, tiagamahan sila sin Allah Ta'ala siksa, lando maul-ul biyayan. In pangalta nila niyaon bang makasod na sila halom sinar ka jahannam, papanjarion sin Allah Ta'ala pilinsahan, ipilinsa pabayho nila, pamangakid nila, pamangatayikod nila, hawag to pagpilinsa sin pangalta niya pamungan sila ini na in alta niyo amo in amanat sin Allah Ta'ala kaniyo wala niyo piagwa in hak sin Allah Ta'ala wala niyo tiukbal ha mga fakir mga miskin in hak nila biyayan. Demikian in zakat ini mga katawtay manguran ha agama Islam ikadohat si manusia sin daragyat sa rayo-rayo pahadarat sin Allah Ta'ala. Lo sin Allah Ta'ala Quran lan tanalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun dinyo long niya madohat in salingkat-lingkat tutumbasan salingkat-lingkat amo in karayawan pahadarat sin Allah Ta'ala subenyo ipagnafaka in uno-uno din na mga kauugan niyo ha mga pangalta amanat sin Allah Ta'ala kaniyo. Demikian in alta ini amo in pagsadaka ibang pagzakat yaun malapas ko din na sipat si mga tao mga munafik biyayan. Iban maka lamud ko din na mga sipat si mga tao nagmabuga fa Allah subhanahu wa ta'ala. Demikian in pagzakat yan tanmiyatul akhlaqil hasana wal amali salihah ikatubo ika-improve ikarayaw ataw ka magdurun in amo impalangay marayaw ibang kakahinang marayaw biyayan. Namikyan in zakat yan al-amanu min al-khawfi yawm al-faz'il akbar hati niya ikasalamat kay mo haden ha kabubugaan ha waktu amo in larakan in dunya hati niya masalamat ko sa baban si zakat yaun on waktu di mo kasayuhan in amo in paglarak sin dunya ha waktu amo in larakan siya sa baban sin zakat mo sa baban sin amo in sadaka mo yaun. Demikian in pangalta tahsinul mali wa hidduhu wa ziyadatu hati niya in pangalta yan
na ika-depend hati niya in zakat iban sadaka madepend in pangalta mo yaon sindensin kangian iban maparehala siya iban tumubo siya. As-sadaka tudawa'un li kathiri minal amrad. In sadaka na hambuk yan din na mga ubat sin mga sakit mataod. O hambuk tao. In ina niya na nasakit siya. Unin sakit niya amo in hamuk sampai narasya pa hospital amo hindi siya makasayo. Hati niya sampai na hati niya biulanan na halom sin hospital na wala ra nakasayo in ina niya sa masi hati niya amo in pagnapas niya biyayan sa way siya nakasayo in anak niya naghinang siya biyayan hambuk waktu biyayan uwi niya din na paginangan niya timuy siya madto pa hospital bisitahon niya in ina niya sakali timubil siya hati niya nagloan siya gasoline station sasakatan niya. Pag-loan niya biyayan, kiyasiban niya hasom sina mo indexin gasoline niya to in labban pagsib niya mga anak kuting. In anak kuting hihapdi biyayan. Unin nang sin andulong na mga anak kuting inihisyo ni magpakaong kanila. Biyahapdi long niya. Simad siya pa bakala tindahan hadegsin gasoline station na siya tuna. Nami siya tuna atau ka sardinas tuna. Pagubos yung kawan niya biyan, ampan niya biyotang madto pa mga kuting yadto in tuna yaun. Kimaun na in kuan sampe kian suban inamuin kuting yaun. Pagubos siya to timuy na siya pa hospital. Pagdatang niya pa kwarto sin ina niya, na ino-ino siya. Long niya, dimagan siya madto pa kuan nangasubo siya hauno na long niya in nasasakit harom biya ini sabab long ni ina kulong niya long niya nakasayo na long ni ina mo long niya nakasayo long ni ina mo yad tulong niya hagwayad to dimamad tulong niya magpahangin-hangin kaya to na ina niya inalong niya unulong niya iniubat kay mo si mga doktor amo in nakasayo kaw long niya utulong niya hasabo kulong niya biyayan nakatagay na pakulong niya sin mga anak kuting iban haslong niya biyayan ini katan niya to nakapakaon niya hatuna on has piakaon niya rakita ni hapdi kuting piakaon niya rabihayan iban iro damikyan piakaon niya na pag-uus biyayan kita kulong niya in iro iban has iban mga anak kuting long niya kaya mas kama sa kulong niya biyayan piyabati a kulong niya na dahil sa mapiyad tulong niya nakasayo kulong niya nakabati a kulong niya na nakahuna-huna na biyayan into yaun amo na long niya in pagpakaong ko pagsaraka ko haamuin mga anak kuting iban iro iban hasyad to na yan hati niya hangkalong niya as-sadaka dawa'un li kathiri minal amrad in pagsadaka yan na ubat yan hakamatauran din ha mga sakit damikyan faida sabab li daf'il balaya wa jami'il asqam hati niya madipend ko sa babansin zakat yaun iban sadaka yaun madipends kau haamuin katan kangian biyayan den ang mga musiba o musiba para tungon sin Allah Ta'ala kay mo na di ko kugdanan si musiba yaun sabab madipend ko sinamo in sadaka mo yadto ataw kaong mga sakit para tungon sin Allah Ta'ala kay mo sababan in ikaw mabasag ko magsadaka na di hati niya di damatang kay mo in sakit yaun na dipensya to sin sadaka mo bihayan damikyan in faida sin sadaka sabab li jalbil mawaddati bainan nas hati niya maon hati niya lemasa in mga manusia kay mo bihayan lemasa in mga manusia hasababan sinamo in sadaka mo kanila niyaun demikian ni pagsakat yaun ibang pag-infak hati niya janjian ko sin Allah Ta'ala gantian niya kaniyo inamuin kaya sadaka niyo ataw kaamun zakat niyo yaun di pahadun niya gantian sin Allah Ta'ala mas mataud habiya kisa nato ataw ka hadis yato nasabot nato amun zimato amuin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu lon sin Allah subhanahu wa ta'ala Quran
wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillah yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Law sinallahu ta'ala ha suratul Anfal ayat kanuman. Long na inkatalong niya kaya napakaniyo de na uno-uno harasin Allah Ta'ala imana niya karidaan sin Allah subhanahu wa ta'ala yuwaffa ilaykum hati niya gantian niya to sin Allah Ta'ala kaniyo biayan yahon sin Allah subhanahu wa ta'ala. Demikian in sadaka iban zakat yan mga katotay manguran na mga agama Islam. Janjian ko sin Allah Ta'ala hati niya ikatubo sin pangaltamo yan, ikaganap sin pangaltamo yan. Yan. Lo sin Allah Ta'ala yamhaqullahu riba wa yurbis sadaqat. Ha suratul Baqarah ayat 276. Janjian kamu sin Allah Ta'ala ganapan niya ipangaltano yaun. Amon zakat atau kasadaka sababan sinamuin kuan biaya natin lipatan niya biayan. Wa yurbis sadaqat. Na in mana niya hati niya demikian in faida ikapu hati niya maig in sifat pag maikot atau kapag jengki iban pag astul ha antara si mga manusia. Hasababan si pagsadaka ini atau kapag sadaka pagsadaka na naka lamud ko din ang mga sifat amuin mga tao kabayaan sin Allah Ta'ala ahlul fadli wa ahlul kurama hati niya hambuk ko din ang mga manusia amuin bakang ko maikot hatay mangud mo iban on kalabihan mo diyan. Demikian din ang mga amuin pag sadaka ini atau kapag zakat na sababan ini amuin di patigangon sin Allah Ta'ala imagilupaan ta imana niya daran amo impaturunan niya in ulan diyan na imano siya magmaikot sila di magzakat atau kadi sila magsaraka na intumba sin Allah Ta'ala kanilang diha dunya na manigang ilupa tawirong ulan di pa ulanon sin Allah Ta'ala. Demikian amo inday na mga faida sin zakat atau kasadaka al-fawzu bil jannati wan najatu minan nar. Hati niya magparuntungan ka makasud ko ha surga iban masalamat ko din api neraka jahannam. An-najat min azabil qabr. Demikian malepas kau dari siksa hapakuburan atau kalom sing kubur si manusia. Demikian amo in kalabihan sin sadaka apabila long tatulus ikhlas na al-istidlalu bi zillillahi wa zilli sadaka yaumal qiyamah. Nasabot ha pitong kaginis amuin pasilungan sin Allah Ta'ala ha aras niya ha adlaw weruun lambung amura ilambung sin aras niya hambuk ren dito rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu. Hati ni hambuk manusia nagsadaka siya sin sadaka niya yaun amuin bakang pakita kita ha manusia in iduhal sin tuon niya di kaingatan sin lawan niya biyayan imana niya karna Allah subhanahu wa ta'ala na dena sabab yadto makasilong siya ha arasin Allah Ta'ala ha adlaw weruun lambung amura in lambung sin Allah Ta'ala. Demikian in pagsadaka makalamog ko din ang mga manusia siya sanglit sin Allah Ta'ala. Demikian in pagsadaka yan na ikahaba sin umur si manusia. Bakit mana niya sumbatan in umur mo yaun? Sa gawa biasa pantun biya guma, tiap siran si mga ulama. Biasa pantun guma, hinitan siya biyayan. Amura inhaba, sa hinitan siya kaagi biyayan. Hinitan siya. Amayat tilong sin Rasulullah makna sin hadis niya long niya mga man ahabba ayusha fi atharihi wa yuzadu fi rizqihi falyasil rahimahu. Hisyo imanu siya mabayalon sin Nabi amuin pahabaon sin Allah Ta'ala in pangumulan niya atau kapahinitan sin Allah Ta'ala in pangumulan niya demikian patawuran sin Allah Ta'ala in rizki niya subay siya mabasag magsadaka ha mga katawtay manguran niya bihayan. Demikian amuin sadakayan na di ko patayon sin Allah Ta'ala hamong kamatay among mangibihayan patayon ko sin Allah Ta'ala halom sin sayo kau iban demikian amuin makaplapal ko sin kalimatut tawhid.
In sababan sinamuin pag sadaka ibang pagsakat na mabilang ko din ng mga tao, amuin kabayaan sin Allah Ta'ala, kalasahan sin Allah, amuin sila, amuin tawado sila, iban amuin igan sin Allah Ta'ala pangatayan mo, in pagtakabur, ibang pag-abu, ibang sifat riya. Demikian pungan sin Allah Ta'ala in astul kay mo hasababan sin pagsadakayan. Demikian lasahon ko sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian salamat ko din haamo imano siya nagkukupur sin nikmat sin Allah Ta'ala. Demikian lepasan ko sin Allah Ta'ala din ha amuin narkania. Demikian in pagsadakayan na matampan niya in kapituan lawang din ha kangian. Biayan. Demikian sa babansin pagsadakayaon na ipangayo ko, ipangindo ako sing kamalaikatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipangayo ko niya dua fa Allah Ta'ala. Demikian sa babansin pagsadaka na tataymaon sin Allah Ta'ala in dua mo, iban lepasan ko sin Allah Ta'ala din nakasibitan. Demikian paluwagan sin Allah Ta'ala in rizki mo. Demikian amuin tulungan ko sin Allah Ta'ala haamuin satro mo biyayan. Demikian lepasan ko sin Allah Ta'ala din ng mga masibit amuin kalabayan mo biyayan. Demikian ipagsadakayan na ikaw na imano siya sarayo-rayo biyayan. Al-yadul ulya khairum min yadi sufla. Ilima hataas imana niya magdidihil, labi indayo niya din sin lima hababa. Imana niya nagtatayak biyayan. Demikian amuin pagsadakayan na makadohat kau hatumbas habiya tumbas sin sila amuin nagluludto sila haran sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian sa babansin pagsadaka paluhayon sin Allah Ta'ala in mga pakaragyaan mo biyayan. Iban palayoon ko sin Allah Ta'ala din ng mga disgrasya, iban mga musiba biyayan partungan niya. Demikian makadohat ko sin mga barakat, magbarakating pangalta mo, magbarakating pangumulan mo, iba maglamatumpan imbarakat ha mga generation mo ataw ka mga anak apo mo biyayan. Sa babansin pagsadaka ha mga anak ilo, mamakaipat ko sin anak ilo biyayan na ikaw nalon sin Rasul Sallam, imano siya long niya ana wa kafilul yatim kahatay ni fil janna. In ako long niya iban tao nagipat sin anak ilo, biyayang kami long niya halom sin surga sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imana niya makapagbunyog iban Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. In sadaka na dena sa papyaon na paluhayon sin Allah Ta'ala in kaboyanan mo. Paluhayon niya biyayan. In sadaka yaon bisan mapatay na kau na masi-masi amo in timutubo inamo in sadaka mo yaon nasabuta hadis yadto long niya sadaka tingyariya hamuk din ng mga di makat hamano siya bisan mawapat na sadaka niya masi timutubo in sadaka niya yaon. Demikian na sa upama hati niya nagsadaka ko biya sa pantong biya ini. Hati nagtabaro ko naginang ko si masjid biyayan. Unin tumbas kay mo sin Allah Ta'ala. Hadis sin Rasulullah hinangang ko bay bulawan halom sin surga sin Allah Ta'ala. Hinangang ko bay bulawan halom sin surga sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sa baban sinamo in nakapatindag ko si masjid. Imbiyabayita sin Rasulullah among bisan kubo-kubo sa zalong ni masjid mahinang mo gantian sin Allah Ta'ala bulawan atau kabay maligay halom sin surga niya. Nadila sa mapyaon mga katotay mangurad na mga agama Islam in mga pagsadakayan bisan in makakaong kaniya amo in mga hayop atawa ka mga manok-manok na tatap impahala kay mo din na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namikyan mga last na ini mga katotay manguran na mga agama Islam na in sarayo-rayo amo in ipagsadaka mo hato amo impatay na magpanaraka ko biyayan. So pamaanak ko sin miyatay na magpanaraka ko dumateng madto pa amo in maas mo in tumbas sinamo in sadaka mo yaun. Namikyan di pasipitan sin Allah Ta'ala in kaboyanan mo iban
igan sin Allahu Ta'ala intugas sin pangatayan mo makatayma ko sin pamando sin agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala iban lepasan ko sin Allahu Ta'ala de nahas do na pakuburan amo inyanganan akra amo in has amo in pinakamakusog amo in mangutkut kay mo bang doon ko kubur na lepas kau hasababan sin pagsara kamo yaun. Namikyan salamat ko din ang mga sipat si mga munafik iban in pagsadakayan ikasakit yan kasaktan ni setan iban ikaastulyaon sin setan sa baban sinamungkuan madipen insasat sin setan hatin niya di ko nilang kaya sa satan biyayan. Namikyan in pagsadakayan sa babam niya sa pagsadaka na di ko butasan sin Allahu Ta'ala in hatin niya ibabisan pakain ko Allahu Ta'ala in iban mo hayatan sin Allahu Ta'ala ha suratun Nahl ayat hanggatus kawaan tagwalo innallaha ma'alladhina taqaw walladhina hum muhsinun sabnaturin Allahu Ta'ala sarta sin sila nagmabuga fa Allahu Ta'ala iban sarta sin sila amo in nagmarayo fa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa billahi taufiq wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.